gär häss, dass Gott dingen erwächt, dann musst du em Mitternuecht. Gott, damit ich frohen zu him bieden a mat him schwätzen a tiefste Sis. O Herr, ich hu mäi Bléck op däi Räich, vun der een Eenheet geriicht, a sinn a mir vun denger Gnod ënnergedaucht. O Herr, klär meng Siicht, andeem ich deng Liichter an däser däischteren Nuecht betruchten, a maach mech frou mam Wäin, mam Wäin vun denger Léift an dëser wonnerbarer Zäit, dëse wonnerbarer Zäit. O Herr, looss mech däi Ruff héieren a mach d'Diere vun dengem Himmel viru mir op, sou dass ech d'Liicht vun denger Herrlechkeet ka gesinn an esou vun denger Scheinheet ugezu ginn. A Wierklechkeet bass du déi, déi gett déi gerne Riesen de Barmhäerz sehen, deen dee verzeit, deen dee verzeit. Abdu'l-Bahá. Abdu'l-Bahá. O du deen no der Wurecht sicht, O du deen no der Wurecht sicht, Wann s du gär häss, dass Gott dengen erwächt, da muss du ëm Metternuecht Gott, damit ech froen zu him bieden a mat him schwätzen a tiefste Sis. O Här, ech hu mäi Bléck op däi Räich, vun där een Eenheet geriicht, a sinn a mir vun denger Gnod ënnergedaucht. O Här, klär meng Siicht, andeem ech deng Liichter an däi.